Yar age bút óile ibá añára Rohingya MP ókkol eçe accíl. Rekáin ókkole zodi bút MP tiyai fare dóile añára Rohingya MP ókkol kiyólla tiyai no faitto? Añára Rohingya MP ókkol añára fura luwar mazé sai. Yar age lóti añára sai de Bormaye añára loi zaibo bóli, ar duniyar loiyóre Bormaye añára loi cukti gorédde. Ín sitting gorédde, añára zaibolla hoóat asé, Bormaye loi zaibolla hoóat asé. Ín honókketé ar dahá no zan añárattún. Añára zaibolla bekkún toiyar así, añára Bangladecót táibolla aiccí de no. Añára zeén aiccí zeén zaibolla toiyar así, Bormaye duniyar loiyóre sitting gorédde, cukti gorédde. Añára zaibolla special bábe bekkún toiyar. The NLD government doesn't want to return us to our own motherland. On the other hand, the NLD government has been denying us and making promises with the international community that they will return the Rohingya, but it is their trick to make fool the world. Rohingya said that they are willing to return to their own motherland and requesting to the international community to return their NRC, which won the Myanmar snatched from the Rohingya, and Myanmar must accept NRC holders with citizenship. Therein, Myanmar has 136 ethnic groups, including Rohingya, but the Myanmar accepted all of them except Rohingya. But now Myanmar accepted 135 ethnic groups for election, but Rohingya not. Also rejected all the Rohingya MPs from the election. So it has been long 3 years, but still the Myanmar government didn't agree to return us, and the international community is working hard for Rohingya repatriation, but the Myanmar has been denying and making them fool. The international community has then put more pressure so that they are denying. So Rohingya requesting to the international community to put more pressure on the Myanmar government. Añáráre nibolla no sar, loi zaibolla yó ítara hone giyan no gorer. Hé hísabe ziín añárar búra ókkol, ziín añárar MP ókkol asé, ítarare añáráre ferot diya foribó, zera añárar bafdadar búra card ókkol asé, añárálla ziín BTG card ókkol, añárar ziín Tairansa card asé, añáráre ín Borma government ottu ferot diya foribó. Ói foijjonto añáráre entú tara loi zaiyóre añáráre lodok kuzuli ókkol berain goittó diya foribó, añáráre zar zar seat de fai fán goríyóre añárar kuzul ókkolore age zeén faiyé, ehón endilla faibolla buliyóre guarantee gorí diya foribó. Ar Borma sorkare ziyán ehón foijjonto ziyán goittó sar, oinno oinno decóre dúka gorer, ICC re dúka der, añára dirboli hór bútore no der. Ítara añára en gorír ehón, Borma government e zedún bortoman ham goijjé, bekkún dúka goijjé. E foijjonto duniyaré foijjonto dúka der, añáráre de der, duniyaré dúka der. E foijjonto dúka no diyóre añáráre guarantee goríyóre añárar de asé BTG fothú añáráre ferot di, Tairansa ferot di, añárar lodok kuzuli ókkole berain gorí fariban. Lodok akkuare añáráre clear le clear gorí diyóre añáráre decót wafes loi za foribó. မြန်မာအစိုးရ NLD တက်ပြီးကတည်းက အောင်ဆန်းစုကြည် ဦးမင်းအောင်လှိုင် ကျမတို့လူမျိုး ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးတွေကို genocide လုပ်ပြီး တစ်ဖက်နိုင်ငံကို မောင်းချပြီးတော့ အခု နိုဝင်ဘာ 8 ရက်နေ့ကျရင် မဲပေးမယ်၊ မဲမပေးခင် ခေါ်မယ်လို့ သူတို့ ကတိပေးခဲ့ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ အခုထိ ကျမတို့ မခေါ်သေးဘူး။ ကျမတို့အနေနဲ့ အမြန်ဆုံး သွားချင်ပါတယ်။ မဲမပေးခင် ကျမတို့အနေနဲ့ အမြန်ဆုံး သွားချင်ပါတယ်။ ကျမတို့လူမျိုးတွေ လွှတ်တော်မှာ ခေါ်ပြီးတော့ ကျမတို့ MP တွေကို ချပေးပါ။ ကျမတို့ရဲ့ right ကို ပေးပါ။ ကျမတို့ ရိုဟင်ဂျာဆိုတဲ့ အသိအမှတ်ကို သတင်းစာနဲ့တကွ ကြော်ငြာပေးပါလို့ ကျမတို့ မေတ္တာရပ်ခံချင်တယ်။ တစ်ကမ္ဘာလုံးကို လှည့်စားနေတာ ICC နဲ့ ဂမ်ဘီယာနဲ့ တစ်ကမ္ဘာလုံးကို လှည့်စားနေတာတွေကို ရပ်တန်းကရပ်ပေးပါလို့ ကျမတို့အနေနဲ့ မေတ္တာရပ်ခံပါတယ်။ အကုန်လုံး သက်သေသရကတွေ ကျမတို့လက်ထဲမှာ ရှိပါတယ်။ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bangladesh সরকারকে অসংখ্য ধন্যবাদ রোহিঙ্গাকে মানবিক সাহায্য ও সহায়তা দেওয়ার জন্য। Genocide survivor ókkole Borma Arkan State-or modde bútor age añára decót añára zaibolla sai, Bormar government ókkole añárare no loi zar, añára zaibolla beci arzu tamanna loi así. 8 tarík November 2020 modde añára Rohingya koumor MP ókkol bútor modde camil gora foribo. Zodi Rakhine ókkol, Burmese ókkol, Chiang ókkol, Kechang ókkol, 135 koumor koum zodi MP bóti faile, añára to Borma decót citizenship ór babjud Borma hókumot añára dormo Musolman yián zoriya batil goijje. Añára Rohingya koumor MP kiyólla zai no faitto? Yián Borma government ottu zuab di za foribo international community r muúntu. Ar Bormar government ókkole cheating gorer international community loiyóre ar bluff gorer Bormar government ókkole. Kiyólla hoile Rohingya koum nizor wotone zaibolla toiyar. Bormar government loi zaibolla aijjó foijjonto onekkán toiyari Borma Arkan State goijje de nai. Ze Rohingya koum ókkol Borma IDP camp ot asé, pura Arkan State ot asé, tará beggín 2020 modde bút dibolla tamanna loi asé. Kintu Bormar government ókkole hár koumottú bút loibolla buliyóre ham ókkol gorer. Ítarare yó añárattú bútor age age añárar decór mazé naingansa card, tairansa card diyóre ferot loi za foribo. E foijjonto háiyan añára no de foijjonto añára duniyattún bisar sai. E foijjonto duniyaye añárare Bangladecór mazé añárare aij foijjonto 3 bosór aijja hailla hoi hoi rakí diye. Añárattún añárar decór mazé zaibolla buli beci arzu lager, añárar decót añára zaiyum boi bútor age ze añárare duniya íte Bangladec íte hoiyóre añárar decót búral goli fariban, búral boni fariban, añára búral ói fán, héen gorí di fare fán duniyaye añárare héen.